Akuluakulu a nduna a local government amene ndi a Ben Pili anachita zokambirana ndi akuluakulu a council ina ake makamaka posatira kuti kunasinthidwa ndalamatu zimene zimapita ku constituency kuchoka pa 200 million kufika pa 5 billion ndi amawachenjeza makosana amenewo kuti asamale kwambiri ndi ndalama zimenezo akachita chibwana apsya manja chifukwa ndiye kuti nosale moyesa sakusekereraso anthu amene azichita osizinamtole pa ndalama zimenezo. Tate tingonena kwa zimene anayankhula anduna amene akenako tipitize ndi nkhani. I am serious because ndikakuchosani and trust me ine ndikuchosani. Lero ndikunena mukuseka, lero ndikunena mukuona ngati za joko. Sindingakwimike nakulapo ngati okuti mulidana mmakomo mmapepera mmachali chimulima udindo wanu ena ndaku wejiyanga and you think I'm joking. I'm not joking. I am saying this because I want you to remind each other mukapanga katero yanu yakuba, because that I am not going to tolerate. And I'll ask you again. Nizoteka kuti ndalama za boma tikazisiyosa ba. Yes. Kuyambira lero tisi ya kuba. Are we committing? Yes. Okay, chabwino taona komanso tamva zimenetu ayankhula amene a Ben Pili makosana tikatsatira bwino bwino menetu ndalama zimayendera ku makhanso kumaonera kuti zambiri zimakhazi kuchitika kumeneko zakatangale zambiri zimakhazi kuchitika ndalama moti zigwire ntchito bwino bwino ku constituency amapeza kuti makosana amene akupanga inflate to mafigures makamaka kumachitika ma procurements ndi zina zotero zimakha zinthu zake zooneka kuti loti apa ndi palowa ndithu chinyengo koma kuti zimenezi sakusekerera sakugawa kamba ulendo uno ndi apitizatu pamenepo tikatsata bwinobwino kunena zono tikumakhanso misewu ndi kuti ambiri ndi osalongosoka zimene ndi zoona ndithu ambiri takuchitira umboni tikatenga ndithu mizinda yosiyanasiyana tikapita mu Blantyre misewu ndi kuti ambiri inawonongeka tikapita ku Lilongwe ndi sitinganeneretu misewu yake ndi kuti ndiyoyipa kwambiri tikachoka msewu wodusa ku 4 uku wina uchoka ku 36 kupita cha ku bottom uku msewu unayipa kopsa tikapita pa Sisepi apa ndikuti mtauni mwenimwenimo kumene kuti kodi council ikupanga zotani ndalama zikuyenda motani tikachoka msewu wa ku Sherwood kuti upita ku Central uku misewu yake ndikuti yoyipa kwambiri tikaenda misewu ya maconstituency omwe ndi inayipiratu kuti kodi ndalama makosana amakhala kupangira chani osaziwa zoti makosana amakhala akuzilemeresa okha ndi akutero zimenezo zatha nthawi yochita phwando ndi kuti mwina ndi imene inapita ija panopa sakugawa sokamba ofuna kusamala kupezeka ndi kuti no ukathira ndithu kumaula kapena kuchichiri ndi kuti no nkhani zake zikhala zikuyenda motero. Hayi mmenemo ndi mmene nkhani zake zikuyendera chenjezo labwino kwambiri anduna tikhupira kuti you live by your word anthu apindule ku misonkho yawo osati anthu akudulidwa misonkho service delivery poor anthu akuyembekeza zabwino kuchoka ku ulamuliro umene ndi chifukwa chake anasintha kuyikatu ulamuliro wanu wa chipani cha Democratic Progressive Party nkuthekatu mwene maganizo pa nkhani imeneyi makamaka pamene ukambazuna kuti a Ben Pili omwetu ndi anduna a local government achenjezatu makhanso kuti asawerengere kuti atafuna misonkho ya Malawi makamaka pamene ndalama ya CDF yakwezedwa kufika pa 5 billion akuti akangopezeka ukatheratu ku ndende ngati maganizo amene alipo tifotokozeni comment section koma mulemekezaso maganizo anzathu sabwere panga like video imene komanso panga subscribe channel cha Fox Mana News 18 njuko nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zithawifikira mosavuta.